Tuir loloos serimónia entrega podér ne'e hahú iha loron 24 fulan Janeiru tinan ida-ne'e. Maibé, tanba udan boot, serimónia hahú fali iha loron 25 fulan ne'e. Iha diskursu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, ko'alia foka liu ba Zona Espesiál Oekusi atu sai nu'udar Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Iha 2014, Parlamentu Nasionál aprova Lei númeru 3/2014, de 18 de junho, fó dalan i regula saida mak Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, i harii mós zonas especiais para a economia social de mercado, projetu pilotu iha Oekusi Ambeno ho Ataúro. 30 de julho, ho proposta Primeiru-Ministru nian, Prezidente da Repúblika fó pose mai ha'u hanesan Prezidente Autoridade. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru husu ba funsionáriu sira atu hadi'a an no servisu ho profisionál. Funsionárius no servidores Estadu nian hotu-hotu, buka kasa an liután agora. Iha ne'ebé imi sei responde de'it ba autoridade. Ita temi beibeik katak Oekusi dook tebes husi Dili. Katak Oekusi rai izoladu liu iha nasaun RDTL nia laran. Serimónia entrega xave no mós devér sai hanesan símbolu transferénsia podér hosi Primeiru-Ministru ba Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Ambeno. Cândido Alves, Rodolfo Souza, hato'o reportajen.